Anak nami, dakdanak sikola minggu, sonai homa isapa hanami hubanta haganupan na mandihuti ibadah live streaming, ihatahon hanami selamat berkebaktian ma hubanta. Goran ni mingguta ai ma minggu dob Natal, 31 Desember 2023. Janah topik ai ma Tuhan Sipambobai ampa harohan ni apoh-apoh. Dear Bapa Inang, paima ibuka hita kebaktianta, ibere hami panorang untuk bersaat teduh. Imulai hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ia Jesus Kristus, totap do sonai nantuari, sonai do sadari on, lanjar sonai do ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas. Tarima kasih ma Bamu halani haganup dear ni layakMu bannami satahun on. Ipasirsir Ham do haganup na porlu bani pardagingon pakon partonduyon nami. Jongjong ma Ham i tongah-tongah nami, anjaha pasu-pasu Ham ma parsaoran nami on, ase margogoh hanami mandalani tahun na baru na sihol masukan nami. Paganda Ham ma holong ni ateiMu bannami, ase lambin ipataridahkon hanami holongMu in bani goluh nami. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Sada goran na majenges humbani ganup goran in. Goran ni Tuhan Jesus in do sijengesan in. GoranMu, o Tuhan, sedo dingkononku in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 304 ayat 1 das hubani 3. patoluhon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham, humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dousanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata baga-baga pasal hasasapan ni dousa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dousani. Martuah ma halak, anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Ham sipagoluh au, parayak Ham au on, sai ulang Ham mandao humbagas uhurhon, roh sipagoluh, roh tongon, baen Ham au anakMu tongon. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya 149, ayat 1 das hubani 2. Gogoh ni daroh in patorang bakku on. manogu ahu tongtong. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihonni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma hubanta haganup. Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan parlobei mangkatahon selamat datang, khususni hubani nasiam na on ope ongga mandihuti ibadah i GKPS Padang Bulan. Selamat datang homa hubani nasiam, niombah ni kuria in na hun Tanah Daoh, boi hita maribadah bani sadari on. Idah hanami piga-piga bohi na hun Tanah Daoh, halani tahun baru ma ai, boi hita beribadah bersama. Jadi halani on ma ibadahta na parpudi bani satahun bolon tahun 2023. Salam hita ma na i sampingta dua halak kiri kanan. Badas nasiam, tarima kasih hubani Tuhan, boi hita marminggu bani ujung tahun 2023. Ea, tarima kasih tene. Jadi bogei hita ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon banta bani minggu on. Na parlobei kuria in padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun mulai tanggal 25 das 31 Desember. Ai ma Bapa Sintua Born Ariamal Saragih, Inang Rosmelia Purba bani tanggal 25 Desember. Siap ai Samuel Nathanael Purba, Marco Haposan Damanik, Glover Aklou Romo Rado Tondang bani tanggal 26 Desember. Bapa Sintua William Saragih, Inang Desi Nur Astri Purba, tanggal 27 Desember. Jivana Sada Eklesia Damanik, tanggal 28 Desember. Michelle Tentripena Purba, tanggal 29 Desember. Bapa Rivelsius Sipayung, Agung Sinaga, Gabriel Lihardo Frederick Purba, tanggal 30 Desember. Na parpudi bani sadari on, adong opat halak, ai ma Inang Rostiana Karo-Karo, Bapa Jauliman Purba, Bapa Martin Leonard Damanik, Inang Nyonya Ro Naiklan Haloho, bani tanggal 31 Desember. Selamat ulang tahun hubani nasiam haganup, tonggo ni kuria in, lambin marbanggal ma haporsayaon pakon panandaan nasiam hubani Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ma mamasu-masu nasiam. Na mangihut, halani domu hubani sadari on hita ibadah na parpudi, ijinkon nasiam hanami mambasa na martugas bani ibadah malam akhir tahun. Ase idingat bei tene hubani hasoman nami parhorja pakon calon parhorja mangingat nolih ni bei bani panorang ibasahon hanami na tanggal 31, tanggal 1 pakon tanggal 7. Malam akhir tahun, 31 Desember 2023, parmasukta pukul 19 WIB. Ase dingat hita ma holi ai, pukul 7 borngin. Siap ai parambilan Bapa Pendeta Dr. Jan Hotner Saragih, paragenda Bapa Sintua RB Damanik, pandoning Inang Samas Paulina Lumbantoruan, parmusik Bapa Sintua Noah Sumbayak, song leader Inang calon Samas Betty Saragih, pakon Inang Nyonya Sintua Gani Sipayung. Prokes penerima tamu, Bapa Sintua Rap Mulia Saragih, galangan, Bapa Sintua Robinson Girsang, Inang Sintua Tiona Situmeang, keamanan parkir, Bapa Sintua Jakarmen Saragih, Bapa Nomensen Girsang, pakon koordinator, Bapa Sintua Sudirman Girsang. Siap ai bani ari Patar, tanggal 1 Januari 2024, parambilan Bapa Pendeta John Sinaga, paragenda Bapa Sintua Surya Sembiring, pandoding Inang Samas Paulina Lumbantoruan, parmusik Bapa Sintua Noah Sumbayak, song leader Bapa Sintua RB Damanik, Bapa John MT Saragih, pakon Bapa Sintua Edison Purba. Prokes penerima tamu, Inang Sintua Justina Sibarani. Galangan, Bapa Sintua Robinson Girsang, Bapa Samas Raja Dingding Girsang, Bapa calon Sintua Yan Rudi Saragih. Keamanan parkir, Bapa Henry Cardo Simarmata, Bapa Rudi Purba, pakon Bapa Prianda Sipayung, janah koordinator Inang Sintua Surtiani Saragih. Na tanggal 7, parambilan ai ma Bapa Pendeta Jedi Saragih, paragenda Bapa Sintua John Sari Haloho, pandoding Inang Sintua Nurita Rajagukguk, partingting Bapa Sintua Gani Sipayung, parmusik komisi musik, song leader Bapa Dorensensius Pasaribu, Bapa calon Sintua Joni Verson Sinaga, Bapa calon Sintua John Sugiat Girsang. Prokes penerima tamu, Bapa Sintua Manahan Damanik, Bapa calon Sintua Oliver Simarmata, pakon Inang Samas Dewi Hutabarat. Galangan, Bapa Samas Horasman Sinaga, Bapa calon Sintua Jan Harapan Purba, pakon Inang calon Sintua Ratna Dewi. Keamanan parkir, Bapa calon Sintua Yan Rudi, Bapa Wardani, pakon Bapa Jan Rudi Purba, koordinator Inang Samas Sri Wahyuni Purba. Ipangindo hanami ase haganup na dob ipadas goran-goran ai, ase isiapkon hita ma tene uhur pakon pikiranta, domu hubani nolihta masing-masing. Warta kegiatan jemaat. Malam akhir tahun baru 2023 pakon tahun baru 2024. Dalam menyambut tahun baru 2024, ibaen hita do ibadah i kuria on ai ma malam akhir tahun Minggu 31 Desember 2023 parmasukta pukul 19 WIB bodari, tahun baru 1 Januari 2024 parmasuk pukul 10 WIB. Domu bani tahun baru patar, ipangindo hanami, halani lang mungkin hita haganup parhorja kuria roh rumah ni kuria, mangelek hanami patar, boan hita ma tanda kueh tahun baruta patar tene. Jadi ipasisir hita ma ai, patar hita dobkonsi salosei ibadah, ijon ma hita martahun baru, ipaingat Komisi Kesejahteraan nangkon ai ase patar hita mamboan kuehta bei. Na mangihut tingting sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan Walson Damanik sektor tolu, niombah ni Bapa Langgiat Damanik Ondi, tinibuhkon ni Nurianna Garingging Ondi, pakon tunangan ni Leli Darwina Sinaga sektor tolu, niombah ni Bapa Bangun Sinaga Ondi, nitubuhkon ni Inang Sarlina boru Purba Ondi, kuria GKPS Padang Bulan. Iadongkon bani ari Senen, 8 Januari 2024, pukul 10 WIB, marianan i GKPS Padang Bulan. Na mangihut program Gerakan Membaca Alkitab tahun 2024. Sadalan bani program kerja 2024, ilanjutkon hita do program baca Alkitab setahun bani tahun 2024. Halani ai iojur hubanta haganup, ase diihuti hita ma program on. Domma icetak bahan bacaan, ase boan hita ma hu rumah, bani minggu na salpu sebelum ni, janah boi homa margabung bani WA group na dob isediahon. Otik ipadas hanami, na sogot das hubani jam pukul 8.13, domma dong pitu halak na padaskon domma mambasa, humbani 1 Musa 1 das hubani Pangungkapon 21. Jadi mangindo hanami on program kerjanta, ase dihut ma hita mambaca Alkitab tiap hari. Anggo idihuti hita holi das hubani tahun 2024, berarti domma lima hali hita mambasa Alkitab humbani 1 Musa 1 das hubani Pangungkapan domma lima hali. Ai ma rencana kerjanta, ase idalankon hita ma ai. Malas uhur, boi piga-piga na tongtong sirsir mambasa Bibel bani tiap ari domu hubani rencana kerjanta. Kewajiban akhir tahun. Domma dohor ma panorangni lopusonta ma tahun 2023. Halani ai, ipangindo hanami marhite kesempatan on, ase hita na lape mambere kewajiban, boi pe ibere kewajibanni bani tahun 2024 on. Jadi mangindo hanami khususni hubanta pagori ni kuria GKPS Padang Bulan, na lape mambere kewajibanni sebagai warga gereja hita, ielek hanami hanjon, ase bere hita ma ai bani minggu-minggu na roh on. Sirsir do bendahara kuria pakon pengurus sektor khususni bendahara manjalo kewajibanta bei na sihol iondoskon hita hubani Tuhan. Sekolah minggu, bani Minggu 7 Januari, anak sekolah minggu dan remaja pakon orang tua ma sidea mandihuti ibadah. Susuk kara dan kalender, domma sirsir susuk kara pakon kalender 2024. Harga ni susuk kara 60.000, kalender 25.000, ase boi ihubungi sekretaris jemaat. Na parpudi, boi torih hita tingting parduiton. Majelis jemaat padaskon tarima kasih hubani nasiam na dob mambere kewajibanni. Pakon anggo itorih hita ijin bani halaman 2 pakon halaman 3, idah hita ijin na dob mambere persembahan bulanan das hubani bulan Desember, anjaha na mambere bagal ni uhur hubani Tuhan marhite kuria in. Tarima kasih ma hubani nasiam na dob mambere tanda malas ni uhur nasiam hubani Tuhan Naibata. Anggo dong na hurang, ipangindo hanami boi ihubungi parhorja kuria, secara khusus bendahara, Bapa Sintua Robinson Girsang, anggo dong na hurang bani laporan nami. Sonai ma tingting banta sadari on, pasada hita uhurta, martonggo hita. Tarpuji, tarmulia ma Ham Bapa, Naibata sitompa langit pakon tano on, marhitei Jesus Kristus, na dob mangkophop hanami i hayu parsilang, halani jolma pardosa do hanami. Ibagas Tonduy Napansing, na dob ilak ibagas uhur ni haganup halak na porsaya, ai ma pangapiti bani goluhnami, na mangajari hanami, na mangurupi hanami, mandalani ari-ari na ibere Ham hubennami, bani gulmit ni goluhnami. Tarpuji ma Ham Bapa, Ham do na marmudu-mudu hanami bani satahun bolon on. Boi ibolusi hanami ari-ari ni goluhnami hubani tanggal 1 Januari 2023. Das sadari on, 31 Desember 2023. Tarima kasih ma hu Bamu Bapa, halani holong-Mu do in hubennami ibagas Tuhan Yesus Kristus. Ididah Ham tangkas torang haganup hanami na mandihuti ibadah i gereja on, pakon hasomannami na mandihuti marhitei live streaming. Lang dong na lingot i lobei-Mu Bapa, aha na gabe pergumulannami bani satahun bolon on. Haganup do torang ibotoh Ham, aha na gabe sura-suranami, hangalutan, paruntolon, na idompakkon hanami bani tahun 2023, na idompakkon kuria-Mu sadokah tahun 2023. Adong ma malas ni uhur, adong ma pusok ni uhur, in ma pardalanan ni goluh ni kuria-Mu GKPS Padang Bulan, na lang ongga itadingkon Ham bani satahun bolon on. Tarpuji ma Ham Bapa, halani holong-Mu ibagas Tuhan Yesus. Ididah Ham do hanami panorang on, das hubani uhurnami parbagas, songon aha situasi uhur, emosi, pikirannami marsada-sada. Lang dong na lingot hu Bamu Bapa, aha pe na gabe pikirannami bani panorang on. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase aha pe situasi in, ase ulang hanami lupa totap marpangunsandean pitah hu Bamu. Tonduy-Mu na pansing ma na dob ilak Ham bani uhur ni haganup halak na porsaya. Paingatkon hanami, aha pe mungkin sura-suranami bani tahun 2023 on, na lape das, na lape ijalo hanami. Urupi Ham hanami ase torus hanami marpangunsandean hu Bamu. Ididah Ham tangkas torang Tuhan kuria-Mu GKPS Padang Bulan. Sidea na sonari na i huta, na pajumpah pakon keluarga ni sidea bei, songon ai homa niombah ni kuria-Mu na roh hu Medan on, na pajumpah pakon haganup orang tua. Bapa, malas uhurnami, totap do Ham na manramoti kuria-Mu GKPS Padang Bulan, tarpuji ma Ham. Bapa, iondoskon hanami hasomannami sakuria, na marulang tahun ibagas saminggu on. Sidea na marulang tahun parhorja kuria, sebagai orang tua na maposo niombah ni kuria in. Hu Bamu ma iondoskon hanami haganup hasomannami na marulang tahun. Ase Ham ma mamasu-masu sidea. Tarlobih Tuhan mangelek hanami, ase panandaan pakon haporsayaon ni sidea hu Bamu Ham Tuhan Yesus gabe marbanggal ma bani gulmit ni goluh ni sidea. Gabe pasu-pasu sidea Tuhan, i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni parhorjaan, pakon i tongah-tongah pelayanan na dob ondos hubani sidea, hubani hasomannami parhorja na marulang tahun. Iondoskon hanami Bapa, haganup kuria-Mu na dob pataridahkon malas ni uhur ni sidea hu Bamu Tuhan, marhitei mambere banggal ni uhur hu kuria in, na mambere kewajibanni, mambere persembahan bulanan, pasu-pasu Ham haganup sidea, na dob mambere tanda kewajiban ni sidea, malas ni uhur ni sidea hu Bamu, ase Ham homa mangonjar uhurnami Tuhan, hubani hanami, Ham ma marhorja ibagas uhurnami marsada-sada, ase idingat hanami kewajibannami, sebagai pagori ni kuria Tuhan, na laho mendukung horja i tongah-tongah ni kuria, na laho pasangapkon goran-Mu bani pardalanan ni kuria nami GKPS Padang Bulan. Bapa, iondoskon hanami tingting na dob ibogei janah domma ibasa hanami bani haganup rencana kerja nami, mulai bodari, tahun baru patar, pakon ibadah minggu na roh, mangelek hanami hu Bamu, ase Ham ma bastu hu bennami. Anggo lang Ham bastu hu bennami, galek do hanami. Ham ma na totap manramoti marmudu-mudu kuria-Mu, boi hanami mallembang das hubani tahun na baru, tahun 2024 on. Pasu-pasu Ham Tuhan haganup rencana kerja in. Pasu-pasu Ham kuria-Mu. Pasu-pasu Ham sipangidangi, parhorja pakon calon parhorja, na dob dong nolihni sidea ibagas mangkorjahon, ibagas gogoh na humbani Tonduy Napansing. Pasu-pasu Ham juak-juak-Mu na mangidangi bani bodari pakon ari patar. Pasu-pasu Ham cuaca na dear, onjar Ham uhur ni ganup kuria in Tuhan, ase roh hanami pataridahkon tanda tarima kasih nami mandihuti ibadah malam tahun baru. On ma pangindoan nami hu Bamu Bapa, ase urupi Ham ma hanami kuria-Mu GKPS Padang Bulan. Bapa, porsaya hanami, hasoman nami sakuria na sonari na dong i huta. Porsaya hanami Ham do totap manramoti sidea. Songon ai hanami na tading i Medan, Ham do tongtong marmudu-mudu hanami. Iondoskon hanami ma haganup gulmit ni goluh nami, pergumulan nami, pitah hu Bamu Ham Bapa ibagas Tuhan Yesus. Bapa, ingat hanami do hasoman nami ibagas songon on situasi Bapa Sintua R.H. Tarihoran. Tibal ope ia Tuhan i Rumah Sakit Murni Teguh. Bapa, lang ibotoh hanami aha do maksud-Mu, songon in ma dokah ni boritan Bapa on. Bapa, pataridahkon Ham ma harosuh-Mu hubani Bapa on. Anggo keluarga Tuhan domma ipatugah dokter hubani sidea, ase sidea siap-siap Tuhan menghadapi aha pe na sihol ihorjahon Ham marhitei Bapa on. Bapa, lang iantusi hanami, songon in ma situasi ni Bapa, na galek, na pitah modom, respon na lambat. Tapi lang ongga itadingkon Ham Bapa Sintua R.H. Tarihoran. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase inang pe pakon niombah ni sidea na manjaga Bapa on, ibere Ham kesabaran. Borat do situasi on, tapi porsaya do hanami ibagas Ham, kuat do inang pakon niombah haganup, boi marawat manjaga Bapa on ibagas situasi na boritan ia, na podom, na sonari ibagas istirahat. Songon ai homa itonggohon hanami Tuhan Bapa Gustaf pakon inang, na lang boi roh hu gereja, halani na borit ma in. Mangelek hanami hu Bamu, ase Ham ma marhorja, hata-Mu ma na mambere gogoh hubani keluarga on Tuhan, ibagas situasi na borit na idompakkon sidea. Songon ai homa Tuhan homa hubani inang, Nyonya Rasbini Damanik, inang Mama Ronat. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase Ham ma mambere kekuatan hubani inang on. Ham ma marhitei hata-Mu na bere gogoh hubani inang on, mandompakkon situasi na borat, na lang urah ihadapi ni inang on. Ibotoh Ham do haganup aha na gabe pergumulan ni Bapa. Mangelek hanami hu Bamu kuria-Mu, ase Ham ma mambere gogoh, pangarapan na manggoluh hubani inang on, pakon haganup kuria-Mu na ibagas akula na galek, iondoskon hanami pitah hu Bamu Bapa. Tarima kasih ma hu Bamu Bapa, iondoskon hanami haganup kuria-Mu, niombah ni kuria-Mu, na mungkin bani ari-ari na dohor holi sidea mulak hubani iananni bei. Porsaya hanami, songon Ham mangkasomani sidea das i Medan, Ham do homa mangkasomani sidea marhitei pardalanan i darat, laut pakon udara, boi use sidea mulak hu inanni bei marhorja gabe pasu-pasu. Songon ai kuriamu Tuhan na adong i luar kota, i huta, na holi mulak dobkonsi tahun baru. Porsaya hanami, Ham do na mangkasomani sidea, boi mulak sidea ibagas na dame na humbani Tuhan. Songon ai haganup Tuhan, rumah na itadingkon, mangelek hanami, ase malaekatmu ma manjagai siang pakon borngin. Iondoskon hanami Tuhan niombah nami, na lang boi rup pakon hanami, na daoh hu bennami. Ham ma na tongtong mangkasomani, manramoti, marmudu-mudu sidea Tuhan, age pe lang rup pakon hanami orang tua. On ma haporsayaon nami hu Bamu ibagas Tuhan Yesus. Sihol ma ijalo hanami hatamu, marhitei juak-juakmu inang penginjil nami, Tondimu na pansing ma marhorja na sorap hubani inang penginjil nami, ibagas padaskon hatamu. Tarpuji, tarmulia ma Ham Bapa, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amen. Pasirsir hita uhurta, na laho manjalo hata ni Tuhan in, na gabe bohal ni partondionta. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya 310 ayat 1 das hubani 2. Gedao, ponop ope ni ujung ni dalankin, Tuhan do manogu au bani pardalanankin. Dodingkon hita. Tuhan, ulang au paturut manuntuhon langkahkin, pitah Ham ma hutangihon bai ganupan goluh on. Dodingkon hita ayat na paduahon. Martonggo ma hita. Tongon Tuhan, ponop ope pangidah pakon pambotoh nami, pasal na sihol masa sidompakkononnami bani ari patar haduan, tapi marhasomankon Ham hanami, ijolom Ham tongtong tangannami, itogu-togu Ham tongtong hanami, boi do hanami mandompakkon haganupan in. Janah marhitei haporsayaonnami na toguh hu Bamu, ijai do hanami margogoh. Jumpahan malas ni uhur, jumpahan pasu-pasu na humbamu tongtong hanami ibagas pardalanan ni goluhnami on. Tarlobih ma ai Tuhan bani panorang on, bani na sihol hanami pasirsir uhur, manjalohon hata hagoluhan na humbamu in. Ase urupi Ham hanami, laho pabulatkon uhurnami, manangi-nangi, pakon mangkorjahon sagala firman-Mu na dob ibogei, na dob ibotoh hanami. Halani in do gabe gogoh bannami Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan malas ni uhur banta bani panorang on tarsurat bani Jeremia bindu 31, ipungkah humbani ayat 7 das hubani ayat 9. Pairik-irik hita ibagas uhurta, sonon ma tarsurat. Hupungkah humbani judulni. Bagah-bagah pasal padan na baru. Ai sonon do hata ni Jahowa: Gogoh ma hanima mandoding ibagas malas ni uhur bani si Jakob, anjaha marsurak ma mangolobkon pambobai ni bangsa-bangsa. Baritahon, puji anjaha hatahon hanima ma: Jahowa do na paluahkon bangsani, sima-sima ni Israel. Tonggor ma, boanonku do sidea hun tanoh parutara, anjaha patumpuonku do sidea humbani ujung ni tanoh on. Rap pakon sidea, dihut do na mapitung ampa na repat, naboru na boratan rumah ampa naboru na painumkon. Hulanan na banggal do sidea na mulak ai hujon. Tangis-tangis do sidea roh, tapi marhasoman pangapohon hutogu-togu do sidea. Huiring-iring do sidea hun lambung ni bah, bani dalan hanopan, ase ulang tartolsu sidea. Ai Ahu do gabe bapa bani Israel, anjaha Efraim gabe anakku sikahanan. Tibar jai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, bapa pakon inang pakon na maposo. Iya. Topik minggunta bani panorang on isobut Tuhan sipambobai ampa harohan ni apoh-apoh. Jadi hubanta haganupan, bapa inang, das ma hita bani minggu na parpudi tahun 2023. Anjaha on ma homa minggu na parlobei hita marminggu hu gareja on, dob konsi irayahon hita perayaan-perayaan Natal na begitu semarak tumang. Tene. Jadi mamungkah tanggal 1 Januari 2023 kita bergereja, kemudian tanggal 31 Desember sadari on, berarti 365 ari ma genap kita menjalani kehidupanta siganup ari. Nah, Ase malas ma uhurta, mase boi hita das bani sadari on. Kan anggo ipikir-pikiri hita, lang halani na lang adong problem, lang halani na lang adong persoalan, lang halani na lang adong tantangan pakon hangaluton na idompakkon hita ibagas pardalanan ni goluhta na salpu in. Pori idingati hita. Anggo sekaligus boi memutar ulang masa-masa lalu na ilewati hita, sada persada idingati hita kejadian-kejadian, peristiwa demi peristiwa, ra bue tumang do na boi mambahen hita tartangis, na boi mambahen hita sedih. Halani memang songon warna ai do pardalanan ni goluhta na salpu in. Kadang kita suka dengan warna cerah. Kadang kita suka dengan warna yang gelap, pekat. Kadang kita suka dengan warna abu-abu. Nah, haganupan ai sasintongni mewakili perasaan kita. Kalau mungkin ketika kita menyukai warna gelap, pekat, itu menyimbolkan pikiran kita sedang sedih, sedang tidak baik-baik saja, dan lain sebagainya. Nah, anggo ihatahon kita ibaratni songon sonai ma gambaran ni kehidupan kita yang lalu-lalu itu, maka bagaimana kita menyikapinya? Tapi haganupan ai, anggo isungkunhon hita, ai aha alasanni, mase pala tangis, mase pala pusok tumang uhurta mandalani goluhta na salpu in, lang pala tarpajojor haganupan ai. Anggo inang ra isungkunhon pasal ai, ijon ma ganupan ai. Kan ai do. Anggo isungkunhon sahalak inang, aha ma deba na menjadi sumber pusok ni uhurmu, ase gati, ase pala ham tartangis laho mandalani goluhmu? Jawaban inang, terlalu panjang durasi waktunya kalau semua itu diceritakan. Maka semuanya ijon ma tarsimpan haganupan ai, nini inang. Tapi haganupan ai, anggo ididah hita hunjai, boi do idompakkon hita. Ai do homa hebatni. Boi do lulus kita mandalani haganupan, manlopusi haganup na masa ai. Age pe mungkin anggo ibagas pikiranta, sudah di ambang batas kemampuanta na terjadi haganupan ilewati hita bani goluh on. Hape lang mahua-mahua hita. Das bai panorang on, boi hita hundul riap pakon hasomanta. Tontu domu hujai, kan sada hal na luar biasa do ai. Apresiasi hita lobe dirinta. Irik salam hita na sabolah siamun, sabolah kananta, kita sembari mengucapkan malas ma uhurta, das hita bani minggu on. Hatahon nasiam bani na i samping nasiam, lang pala enggan. Itulah bagian dari apresiasi kita. Malas uhurta, das hita bani minggu on. Halani on ma puncak ni minggu, tanggal 31 Desember. Malas ma uhurta, das hita bani minggu sadari on, minggu parpudi, tanggal 30 Desember on. Hita ganupan, taringat hanami bani pengalaman nami, memang kita anggap peristiwa kehidupan yang kita lalui sepertinya, ah, itu kan biasa-biasa saja, nini hita ra. Ongga hinan hanami tahun 2000 berapa ya, 2003 kalau nggak salah. Sanggah hu Afrika hinan hanami. Begitu landing pesawat yang kami tumpangi itu, mintor martopuk tangan do. mengapresiasi bahwa pilot itu luar biasa, kita sampai di bawahnya dengan selamat. Nah, kenapa kita segan kalau kita memberikan apresiasi humbani dirita, humbani hasomanta, marhite na dob selamat hita das bani tahun 2023 ujungni? Kan? Tongkin nai mando. Patar imasuki hita ma tahun na baru, tahun 2024. Lalu anggo isungkunhon hita, sonai ma nongkan lang tarpajojor halani buei ni na masa na idompakkon hita. Kenapa ya kalau kita bisa sampai pada saat ini? Ijon ma lambin talar, nyata betul bahwa Tuhan tidak pernah lepas tangan dengan kehidupan kita. Haporsayai hita ai. Tuhan tidak pernah lepas tangan dengan kehidupan kita. Tuhan selalu memimpin dan menghibur di kala kita menghadapi berbagai-bagai kesulitan dan ketidakmampuan. Ijai ma justru taridah peranan, horja, habanggalon, kepemimpinan na ibobai Tuhan, na iapoh do hita. Jadi sempurna sasintongni pambobaion ni Tuhan bani goluhta, apoh-apoh na humbani Tuhanta, haganupan ai sasintongni domma ialami hita marhite pardalanan ni goluhta na salpu in. Na anggo songon syair ni dodingta ai, mangkatahon, anggo malam Natal, sanggah Natal Bapa, Natal umum ya, itu kita nyanyikan sasintongni. Lang halani gogohkin boi au mandalani bai goluhkon. Lang halani, bukan karena kekuatanku, maka saya boleh menjalani hidupku. Rani ni uhurnami rata-rata ai do na gabe pengakuanta. Lang halani gogohku Tuhan, boi au mandalani, mardalan bai goluhkon, das bani panorang on. Hita ganupan, anggo jujur hita, lang urah mandompakkon haganup na masa. Nai ge, nasiam inang isungkunhon hanami, urah do nasiam mandalani mandompakkon haganupan na masa? Urah do? Lang. Kita butuh keteguhan iman. Kita butuh topangan. Kita butuh bantuan, penyemangat dari orang-orang yang terdekat dengan kita. Ai mase, anggo mangkawah kita sonari on, ketika seseorang tidak mendapatkan topangan dari orang-orang yang dekat dengan mereka, humbani keluarga, humbani na mangkaholongi sidea, aneh-aneh nini uhurnami, manurut pangahapku do ai, lang huboto sonai nasiam. Aneh-aneh kematian, parmatei ni jolma. Pasca COVID-19, mase aneh, rumah besar. Tapi nyatanya penghuninya sudah tinggal kerangka. Kan? Sakeluarga sepakat sidea dengan cara apapun itu mengakhiri hidupni. Adong ma ai piga-piga keluarga nuan on ididah kita secara khusus di daerah Jawa, kan. Kita bayangkan, ada apa sebenarnya sekarang ini? Aha do na masa nuan on? Aha do na sedang terjadi mewarnai kehidupan ni jolma? Maka isobut hanami, bukanlah hal yang mudah mandompakkon na masa ibagas goluhta on. Maka kita butuh keteguhan iman, ambah ni dukungan, support humbani hasoman-hasomanta. Halani ai, anggo bahat do memang analisa na boi ibaen halak pasal ai. Bahat do na boi na pandapot-pandapot pakon pandangan na ibaen halak pasal kejadian ai. Tetapi besar kemungkinan alasan ni mase boi terjadi na sonai ai, karena tekanan dan beban hidup yang berat, tidak sanggup menghadapi hidup yang semakin keras. Tapi boi do homa deba ra halani BPJS. Aha do BPJS on? Boi do da faktor ni ai homa. Bajet pas-pasan jiwa sosialita. Kan ai do BPJS. Lang da aha ni na borita nai. Bajet pas-pasan jiwa sosialita. Sehingga di sana ada gengsi, tidak tahan mandompakkon pardalanan ni goluh na ternyata tidak seperti yang kita bayangkan terus-menerus. Kadang i atas, kadang i toru, kadang sedang-sedang saja. Nah, bayangkon kita mudah-mudahan, tapi yakin do au kalau orang-orang yang beriman lang adong pengaruh ni BPJS kan. Jadi ulang ihatai hasomanni, waduh, kau kok nggak pernah ganti ya bajumu nini misalnya. Inang ai ge nini marcerita kan, lalap do ai bajuni. Ndak usah. Karena memang sesuai dengan budget. Au anggo marsasak au, halani nini uhurhu bodari tene marambilan ope on ma sekalian. Halani anggo sahali do mungkin, waduh, age pe sederhana do sasakni, ya makan biaya juga begitu. Murahan do hape hidup di kampung kan begitu. Murahan do hape manggoluh i huta. Tene. Nah, asogop pe mudah-mudahan lang maseda age modom holi bodari. Halani asogop pe tanggal 1 martugas dope. Kan? Porini lang pe nyenyak tidur atar-atar malakop atak sonaha, i ma bana huji. Halani aha? Sesuai dengan budget. Ai ma na ianggarhon pakon na ikaluarhon kita. Jangan keluarkan di luar kemampuan. Jangan sampai terjadi dengan pinjol. Kan ai do na gati? Tarlilit utang. Otik do namin ipinjam, tapi halani lang tarpaulak, domu hubani jatuh tempo yang sudah dijanjikan, maka itu akan bertambah-tambah. Ulang. Ini, cukupkan dengan apa yang ada sama kita. Nah, ai nini uhur nami. Nah, hita haganupan masuk kita bani teks ni ambilanta on, Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo teks ni ambilanta on adalah bagian humbani bagah-bagah na baru na humbani Naibata. Berarti anggo adong bagah-bagah na baru, ada bagah-bagah na lama. Perjanjian Tuhan dengan umatnya yang lama, yaitu ketika mereka keluar dari Mesir dan menerima Torah, hukum Taurat daripada Tuhan itu yang menjadi penuntun dan aturan bagi hidup bangsa Israel. Tapi nyatanya itu juga mereka langgar, lang mampu sidea menghidupi perjanjian ataupun bagah-bagah na parlobei ai. Maka dengan cara bagaimanakah Tuhan itu akan merestorasi kembali situasi ni bangsa ai, na dob ni mereka tarbuang hu Babel, dan itu berdampak baik secara psikis ibagas pargoluhan ni bangsa ai. Semuanya berdampak hubani kemerosotan, semangat yang menurun bani sidea. Halani borit ni pangahap ni sidea sanggah i habuangan Babel ai. Akhirni memang, anggo ididah kita, on sanggah pembuangan kedua ope on. Jadi anggo Jeremia lape dihut tarbuang. Kenapa dia masih di Yerusalem pada saat itu? Tetapi rintihan, tangisan, jeritan ni bangsa Israel na mengalami berbagai sitaronon penderitaan i habuangan ai sampai kepada Jeremia. Sampai kepada Jeremia. Dan lebih daripada itu, Allah sudah terlebih dahulu mengetahuinya. Ibotoh do haganupan aha na masa, aha na terjadi bani bangsa Israel. Sehingga dengan perantaraan Jeremia, nongkan ai ihatahon ijai, inubuatkon ma use pasal haluahon ni sidea. Jadi masih berupa nubuatan tentang kelepasan, tentang keselamatan ni sidea humbani habuangan Babel ai. Tetapi sekalipun masih berupa nubuatan, tapi domma adong perubahan bani sidea. Halani aha? Anggo bani Jeremia 25 ayat 11 das hubani 12 pakon Jeremia 29 ayat 10 ai, maningon gok lobei 70 tahun bangsa Israel mandalani masa-masa penghukuman ai ma habuangan Babel ai. Maningon gok lobei 70. Jadi walaupun sudah dinubuatkan, tetapi mereka harus menjalaninya genap sampai 70 tahun. Waduh, secara hajolmaon 70 tahun marsitaronon, nga lut do ai da. Boi do muncul pangahapta, waduh, kejam kalilah Tuhan itu. 70 tahun saya dibiarkan menderita. Tapi bani bangsa Israel, pada panorang ai, justru ketika ipabogeihon nubuatan ai, berubah ma pargoluhan ni sidea. Muncul pengharapan na baru. Anggo sadokah on sidea sudah mulai apatis dalam hidupnya. Merasa sudah tertutup jalan, sehingga mereka tidak bisa lagi kembali ke Yerusalem. Tapi ketika hadir nubuatan ai, janji pemulihan na sihol iadongkon Naibata, maka mereka kembali bersemangat bani goluhni. Kembali bersemangat. Na sadokah ni on sidea domma pesimis, tetapi berubah menjadi optimis bani goluhni. Nah, hita haganupan nini bani teks ni ambilanta on, mase boi sonai. Semakin mereka lihat bahwa Tuhan itu ternyata tidak pernah merancangkan yang tidak baik bani goluhni. Ididah sidea ma ai bahasa haganupan tindakan ni Tuhan, kalaupun mereka disempatkan mengalami pembuangan, bukan berarti Tuhan sedang mereka-reka, sedang merancangkan yang tidak baik bani goluh ni sidea. On homa na porlu ididah hita. Atap sonaha pe ganjang ni turi-turian pasal naborit, pasal penderitaan, pasal paruntolon na dob ilewati hita. Semua itu bukan ada maksud Tuhan untuk merancangkan yang tidak baik bani goluhta. Songon bani Jeremia 29 ayat 11 ai. Rancangan Tuhan selalu rancangan yang baik. Anggo dokah pe misalni niombahta dapot jodoh, bukan mau parsedahon maksud ni Tuhan. Ise hita orang tua ijon na dob mansura-surahon anaknya itu, maunya anak kita itu na hinaholonganta ai, namin dapot jodoh ma sebelum tahun 2024. Adong sonai sanggah imasuki nasiam tahun 2023? Sura-sura nasiam orang tua nami, maunya ya anak kita ini sudah umur sekian, maka dapot jodoh ma namin, paima iujungi tahun 2023. Paima masuk tahun 2024, eh ternyata belum juga. Lape dope. Kan? Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Lang pala ituri-turihon aha na mendasari Naibata tanpa memperhitungkan kesalahan, dosa-dosa, pelanggaran ni bangsa Israel ai. Tetapi Dia bertindak. Bani Jeremia 31 ayat 3 ai ihatahon: Halani holong do uhurhu bam, marhitei holong sisadokah ni dokahni. Itulah yang mendasari Tuhan itu bertindak membebaskan, menyelamatkan bangsa Israel humbani sitaronon ni sidea ai. Ase hubanta haganupan, bani ayat 7 ai ipungkah nini sonon: Gogoh ma hanima mandoding. Ibagas malas ni uhur bani si Jakob, anjaha marsurak mangolobkon pambobai ni bangsa-bangsa. Nah, hita haganupan baru na mangihut, boi do sidea bersorak-sorak, bersukacita. Dan itulah yang dikehendaki Tuhan dari umatnya. Silakan bersorak-sorai, silakan bersukacita. Bahkan itu menjadi sumber kesaksian i sekitar ni sidea, ija sidea hinan manggoluh i habuangan ai. Dengan orang-orang pemimpin-pemimpin yang di sekitar mereka yang tidak mengenal Allah itu. Bersorak-sorak. Tapi aha do na menjadi sumber sorak-sorak pakon sumber malas ni uhur ai? Nini ijon ai ma: Puji anjaha hatahon hanima, Jahowa do na paluahkon bangsani, sima-sima ni Israel. Jadi na menjadi sumber olop-olop pakon pujian ni sidea ai, sumber kesaksian adalah pambahenan ni Naibata na dob paluahkon bangsani, na dob paluahkon bangsa Israel, sekalipun catatannya itu belum terjadi. Lape dope saut bani panorang ai. Jadi hita pe ra do sonai. Lape dope namin saut. Tapi domma adong husip-husip humbani niombahta. Ma, doakan ya, kalau nanti awal tahun 2024, kalau kami sepakat dengan calon parumaen, calon hela mama itu, doakan ya. Domma malas tumang uhurta. Kan nai do, age pe lape dong tanda-tanda untuk ai. Tetapi kita sudah diajak, dibobai untuk bersukacita. Kenapa? Karena ada rupanya perubahan, ada rupanya harapan baru yang sudah dilakukan oleh Tuhan ibagas goluh ni bangsa Israel. Ai do na ibaritahon. Sosok pemimpin, penghibur ibagas goluh ni bangsa Israel, na boi na gabe penyelamat bani sidea, bukanlah penguasa Babel, bukan. Tetapi yang menyelamatkan, yang memimpin, yang menghibur mereka adalah kuasa daripada Tuhan Allah sendiri. Jadi na layak sasintongni menjadi pemimpin, menjadi Tuhan di tengah-tengah bage ni pemimpin na jago-jago i tongah-tongah ni bangsa-bangsa, i tongah-tongah ni dunia on, sasintongni adalah Tuhan Allah kita. Dialah pemimpin yang adil, dialah pemimpin yang penuh kebijaksanaan. Maka nongkan ai, anggo ididah kita nongkan, lang adong na lang dapotan keadilan. Tidak ada humbani kuria, humbani bangsa Israel ai yang tidak akan dibawa semua kembali ke Yerusalem nantinya. Haganupan iboban. Lang adong ihatahon, halani ho santabi repat do da, lang pala dihut, lang boi kingko podas mardalan. Ketika orang-orang yang repat, orang-orang yang pitung, lang adong sonai ihatahon. Tapi semua mereka itu menjadi humpulan bangsa na marsada ibagas Tuhan i huta Jerusalem, menjadi kumpulan yang besar. Age pe nongkan ai adong ijai hata sima-sima ni Israel, itu menunjuk hubani keberadaan ni sidea na tetap setia sekalipun mereka mengalami berbagai-bagai tantangan penderitaan ibagas goluhni. Nah, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta, ise do na menjadi penyemangat ibagas goluhta on? Aha do na menjadi penyemangat bamu inang, bani na laho mangakhiri tahun 2023 on? Boi do isobut nasiam, aha do na menjadi penyemangat bani nasiam? Ase bersemangat hita melewati tahun 2023 on, dan kita juga semangat untuk memasuki tahun 2024. Aha do nange na menjadi penyemangat bani nasiam? Gogo lobei baen nasiam. Atap songon na ibagas uhur ai do. Aha do na menjadi penyemangat nang bani nasiam ibagas na mandalani tahun 2023 khususni laho mangakhiri? pangkasomanion ni Tuhan. Ya. Panramotion ni Tuhan, pambobaion ni Tuhan, songon nongkan topik minggunta ai. Pambobaion ni Tuhan, apoh-apoh na humbani Tuhan. Halani memang anggo iperhadapkon hita bani goluhta on, lang dapot hita usih songon aha na ibagas uhurta ai. Jauh panggang dari api. Kadang-kadang begitu jauhnya antara yang kita harapkan dan yang menjadi kenyataan bani goluhta on. Sering kali jauh. Age pe mungkin ma itonggohon hita 24 jam sadari saborngin. Tapi masih belum igenapi bani goluhta on. Tapi lang halani ai hita mintor berputus asa. Ai mase anggo bani bangsa Israel ai, maningon ai do na parlobei penyemangat bani sidea. Jahowa do na paluahkon, Jahowa do na menyelamatkan. Maka itulah yang menjadi iel-iel, anggo boi sobut hanami, iel-iel ni goluh ni bangsa Israel. Lalu apa yang menjadi iel-iel hidup kita bani na laho mangujungi tahun 2023 on? Jahowa do na paluahkon, Jahowa do na mambere gogoh, Jahowa do na mangapoh. Ase sonaha pe kira-kira holi, ai lang adong na boi manjamin. Ise pe halakni, lang adong hamaholon idompakkon hita tahun 2024. Tidak ada yang bisa menjamin itu. Bahkan mungkin kalau ipadomu hita pakon suasana perpolitikan i tongah-tongah ni negaranta on, akan diadakan Pilpres tahun 2024, mungkin do lobih dear. Ya, itulah yang menjadi doa kita. Tetapi mungkin juga akan lebih menurun. Boi do homa ai terjadi. Nah, lalu bagaimana dengan kesiapan kita untuk itu? Berharap kepada presiden yang akan terpilih mungkin bisa saja meleset humbani aha na iarapkon hita. Berharap kepada anak-anak, kepada keluarga, boi do homa lang songon harapanta ai na terwujud humbani keluargata. Lalu apa yang menjadi penyemangat? Nini inang ai nongkan, ai ma Jahowa do na menjadi penyelamat pakon penghibur bangku. Ailah dapot hita bani ujung ni tahun 2023 on. Ailah iel-ielta memasuki tahun 2024. Maka saya yakin dan percaya, lang mahua-mahua hita, age pe berlipat ganda lagi tantangan na idompakkon hita bani hari-hari yang akan datang humbani tahun-tahun na salpu in. Kabarnya Covid sudah mulai lagi. Kan nai do. Nai do kan? Dan beritanya lebih parah lagi Covid sonari on daripada Covid yang lalu itu. Kan? Bagian kecil ope ai. Itu masih bagian kecil yang mulai terinformasi hu tongah-tongah ni pargoluhanta. Bagian besarnya, waduh, anggo pala do masa songon na salpu in, ra ma nini uhurta, bertahan dope au. Lulus ope dan lolos ope kalau wabah itu terjadi seperti tahun-tahun kemarin. Kan? Tapi hita haganupan, lang pala das hujai pikiri hita. Kan nai do, lang pala das hita hujai. Tapi adong do porlu antisipasi. Adong do porlu antisipasi bani goluhta on. Halani ai, teks ni ambilanta on mangkatahon hubanta, anggo nongkan iboban do haganupan, ipasuang, lalu bani ayat 9 ai tangis-tangis do sidea roh. Tapi marhasoman pangapohon hu togu-togu do sidea. Huiring-iring do sidea i lambung ni bah, bani dalan hanopan, ase ulang tartolsu sidea. Ai Ahu do gabe bapa bani Israel, anjaha Efraim gabe anakku sikahanan. Humbani pangibulan na dob ibaen Tuhan bani bangsa Israel, tangis-tangis sidea. Bani halak Jahudi, tradisi tangis-tangis, menjerit, itu sebenarnya menggambarkan tanda penyesalan akan dosa dan pelanggaran mereka. Tangis manolsoli dosani. Mereka datang kepada Allah dengan komitmen, marubah ma au, bertobat ma au, lang be huhorjahon songon horja sadokah on, sehingga ada komitmen untuk berubah, berbuat sesuai hubani harosuh ni Tuhan. Maka Tuhan berjanji nongkan ai bani bagah-bagahni ai, huiring-iring do sidea hun lambung ni bah. Huapoh do, hutogu-togu do, ijalo Tuhan. Lang pitah ijalo, iapohi, dikuatkan, disemangati, hutogu-togu do sidea. Itogu-togu. Jadi lang adong habiaran ni sidea. Anggo pardalanan bani sidea biasani adalah pardalanan yang menggambarkan kesukaran dan ancaman. Tapi nini berubah ma ai. Hutogu-togu, huiring-iring. Sama seperti seorang gembala menggembalakan dombanya ke air yang tenang. Jumpahan kesejukan, jumpahan kelegaan bani goluh ni sidea. Nai ma hita, anggo rap pakon Tuhan, songon iel-ielta nongkan ai, Tuhan do na paluahkon, Tuhan do na membebaskon, Tuhan do na menjadi penyemangat, Tuhan do na menjadi pemimpin ibagas goluhta. Ai ma na terjadi. Bani bangsa Israel, Ahu do gabe bapa bani Israel, nini Tuhan. Ahu do gabe bapa bani bangsa Israel, nini Tuhan. Anjaha Efraim gabe anakku sikahanan. Hak anak sikahanan, hak anak sulung. Holi adong remaja di sini ya. Hak anak sulung, ai do goran ni anak sikahanan. Hak anak sulung sangat-sangat istimewa ibani pargoluhan ni sada keluarga. Jadi keistimewaan ai sasintongni sihol do ipaondos Tuhan hubanta na mangkaporsayaisi. Kita memperoleh hak yang istimewa i lobe-lobe ni Tuhan. Kita memperoleh hak yang spesial i lobe-lobe ni Tuhan. Jadi inang, age hubani nasiam lansia, istimewa do nasiam i lobe-lobe ni Tuhan. Istimewa. Istimewa do nasiam bapa, spesial do nasiam i lobe-lobe ni Tuhan. Semua kita ini dijadikan anak sikahanan. Anggo isobut ijon, anjaha Efraim gabe anakku sikahanan. Sebenarnya Manasenya anak Yusuf sikahanan, kan nai do kan? Si Manase do. Tetapi kenapa disebutkan Allah bahwa si Efraim itu menjadi anak sikahanan? Secara darah daging pakon ni biologis, si Manase do anak ni si Yusuf sikahanan. Tapi secara iman, secara rohani, Tuhan menyebut Efraim gabe anak ni sikahanan. Dos songon si Jakob pakon si Esau. Ingat hita do ceritanya ai kan? Si Jakob pe ijon isobut do nongkan. Jakob sebenarnya bukan anak yang sulung. Anak sulung adalah Esau. Kan nai do. Tetapi karena sesuatu hal, maka beralihlah hak kesulungan itu kepada Jakob. Nah, ai do homa ihatahon ijon. Karena tindakan holong ni Naibata, kita dialihkan, kita anak-anaknya jemaat Tuhan, diangkat Tuhan menjadi anak yang sulung, menjadi anak-anak yang istimewa i lobe-lobeni. Halani ai anggo istimewa do hita, pos ma uhurta. Halani aha? Anggo istimewa biasani yang terbaik selalu Tuhan berikan. Kan nai do kan? Yang terbaik pasti selalu Tuhan siapkan untuk anak-anaknya. Sebagai bapa yang baik, dia akan selalu menyiapkan hal-hal yang terbaik untuk kehidupan anak-anakni. Bayangkon nasiam, nasiam sebagai bapa hubani niombah. Sebagai bapa hubani niombah. Sebagai inang hubani niombah. Pasti do kita berusaha memberikan yang terbaik kepada anak-anak na hinaholonganta. Maka hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, lang pala gobir, lang pala mabiar. Ulang ongga ragu ham pasal holong ni Tuhan. Anggo pe holi idompakkon ham bage-bage ni tantangan kehidupan. Ulang holi ianggap nasiam, wah, nini ambilanta ai, istimewa do hita on i lobei ni Tuhan. Mase gok do tong tantangan pakon hamaolon. Itulah keistimewaan kita. Halani boi do iporsan, halani boi do ai ituhuk hita, maka kita menjadi yang istimewa dengan berbagai-bagai persoalan kehidupan. Anggo hita ra songon tonggo ni Bapa Porhanger nongkan ai pasal Bapa Tarihoran, ada keluarga di sini? Keluarga Bapa Tarihoran? Lang marminggu sidea tene. Nari ahai hanami hu rumah sakit manonggor. Lalu cerita dengan keluarga, hita kan sudah hampir nangis kita mendengar karena kondisi bapak itu hanya bisa terbaring lemah. Hape anggo bapa ai pas boi marsahap, enak ceritanya. Gak apa-apa. Anggo on dope ibere Tuhan, malas uhur. Waduh, luar biasa sekali. Yang menjaga mungkin bersedih. Kan ai do. Bayangkon nasiam anggo adong keluargata sedang sakit dan tidak bisa lagi beraktivitas apa-apa. Lalu kita yang menjaga, yang mangabaru itu bersedih, menangis. Borit ma pangahap ni bapa on. Lalu ketika sisa yang sakit itu bisa berbicara, mangkatahon, lang mahua, age sonon, anggo on ope na ibore ni Tuhan banta. Luar biasa. Luar biasa. Nah, hita pe haganupan, sepanjang ihaporsayahon Tuhan misalni bage-bage ni sitaronon pergumulan, malas ma uhurta. Karena itu, di balik semua itu ada maksud dan rencana Tuhan yang baik. Songon bangsa Israel, anggo sidea marbatas 70 tahun salpu, maka mulak ma sidea, salosei ma penderitaan ni sidea na secara umum, secara kompleks nongkan sanggah i habuangan Babel ai. Tapi hita lang ibotoh hita. Mungkin berapa tahun lebih, kurang lebih Bapa Tarihoran itu sudah sakit. Hita pe manangar, manonggohon, ai holong ma uhur. Tuhanlah yang berbuat apa rencananya, kan nai do. Aha pe rencana ni Tuhan, sura-surani ma na saut. Nah, hita haganupan, nai ma homa hita ibagas goluhta on. Sadokah Tuhan mempercayakan apapun di dalam kehidupan kita, maka baiklah kita selalu bersyukur, berterima kasih. Anggo ihaporsayahon ham berarti istimewa do ahu bamu Tuhan. Anggo ibere ham kepercayaan mandompakkon tantangan tahun 2024 on, berarti na istimewa do ahu bamu Tuhan. Itu dia keistimewaan kita. Tapi na pasti Tuhan do na menuntun kita ketika kita menghadapi berbagai pergumulan, berbagai persoalan. Maka karena Dia yang mengemudikan kita, sampai do hita bai tujuan dengan selamat. Kan nai do. Anggo lang marjam, tori jamhu. Anggo na marmobil ai nongkan ai hita laho hu sada tujuan, apalagi mungkin sampai marborngin-borngin i dalan, bahat do kekuatiran. Halani aha? Waduh, samping kiri kanan jurang loh. Sempat bagaimana driver ataupun supir nami on, naha ma hanami. Ini kan? Nah, hita haganupan, pengemudi ibagas pargoluhanta on, patotap hita. Ai ma Tuhan Naibata. Pori pe nongkan jurang kiri kanan, lobang-lobang, tungkis i lobei, kita akan selamat sampai tujuan. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih Bamu Tuhan Naibata Bapa nami, domma ondos hubannami firman-Mu, na menghantar hanami memasuki tahun 2024 dan mangujungi hanami bani sadari on tahun 2023. Haganupan ipaborhat anjaha ihasomani Ham hanami ibagas pardalanan ni goluh nami, marhasomankon Ham badai apapun yang akan kami lewati, kami tetap aman ibagas pangkasomanion-Mu, ibagas panogu-noguon-Mu. Sirsir do Tuhan pambobaion pakon ni apoh-apoh na humbamu ipaondos Ham bannami. Malas ma uhur nami Tuhan, laho manadingkon tahun 2023 pakon memasuki tahun 2024, lang adong hal-hal na rait bagas goluh nami. Semuanya plong, semuanya lempang. Age pe adong sura-sura nami na lang terrealisasi, sura-sura nami na lape tarsuhuni. Tapi haganupan ai porsaya hanami, waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik dan indah bani goluh nami. Sai jumpahkonon nami, sai dapotkonon nami do in Tuhan. Tarpuji ma Ham Bapa ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu, goluh pakon pasu-pasu, na dob binereMu, na ipatumpu hanami on, gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, anjaha janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami, pakon hinadongannami, hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan in do homa hubanta: Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduynta be. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan.